dyan, matamaan kayo. Alis kayo dyan. Sige, go. Palo. Out. Isa lang, out. Next. Babae, next. Sige, kayo kita nyo. Sige. Babae muna, marami tayong palaro. Babae, alis ka dyan, baka matamaan yung ulo mo. Responsible blood pay, Tita Maya, no? May emergency kayo. Paikutin mo, 3 beses. Tamaan ng ulo. Sige. Paikot. Sige. Ikot, 3 beses. Yan, tama yan. Hop, balik. Balik mo. 3 beses, ha? 3 beses. 1, 2, 3. Okay, go. Mapano ka dyan? Sige. Go, mapano. Sige, pagpaka mo. Pano. Out. Sige, baka mapano. Sige. I-guide mo. Matamaan ka dyan. Alis ka. Pamagaran. Makanayo ulo yung anak ka. Ikaw yung MC. Baka matamaan ka dyan. Bahay muna. Matamaan ka dyan. I-guide mo. Labit, patuloy na sa mga. Jim, umanda sa. Yan. Kanna mo kanyan. Namo, tamaan mo dyan. Balik. Wait. 3 beses. 1, 2, 3. Straight. Sige. Straight. Takan na dyan. Sige. Wag alin. Sige ka ba? Palo. Uy! Awan. Kanan lo. Sama din. Baka yan, dakal sangaw. Yan. Dakal yan. Kanan na yan. Paano kayo dyan? Wasak yan. Mawasak yan. Makanayo ulo ka yan. Diretso ka. Yo. I-head mo. Inam mo. Palukan mo. Straight naman. Kung dami abdeng. Talo. Okay. Yan. Hey! Woo! Yan. Kanan mo dyan. Yan. Kanan yan. Kanda, masra ka. Makabaka na. Mamitalo. 1, 2, 3. Mapara ka dyan. Ariyo. Awa makakana. Nakapi. Lalaki na. Next. Mga lalaki. Kawan na kayo. Tanam mo. Aro na kayo. Siya naka-ready. Payan nung aming kagwa na. Yan. Yan. Kayo. Yan.